Dami ni di batana sumurung siyan saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati doh pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, salam sukacita. Bapak Ibu Saudara, kita sudah masuk di minggu kedua Dung Trinitatis. Tetaplah hidup di dalam doa sembari memuji Tuhan dan tetap setia mendengarkan firman-Nya. Selamat beribadah mamanginang, naboi marminggu sadarion di bagas corone dohata. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi pergumulan sakit penyakit nang diakama nami nang matua nang sudah guguh tang yang nami Tuhan tanah marorok daging nang totibuna amanginang di minggu dago las di roha sadari tatangi hon hata di Tuhan tama makulingi hita sada Samuel walu ayat 4 1 10 sada alani imar luhuk masa luhut akka situan ni Israel manopot si Samuel tu rama akka ninna nasida matu ibana idama nungasari matuang goho jala akka anak mudang diihut-ihut nasida akka dalanmu. Ope pape madihami sadaraja. Asa ibana manguhum hami. Suang songon saluhut bangso parbego. Alai sogoni rohani si Samuel dohata nani dok nasidai. Saya lehon dihami raja sada. Asa ibana manguhum hami. Jadi martangiang ma si Samuel tu Jehovah. Dunginin na Jehovah matu si Samuel. Tangihon maswara ni bangsoy di saluhut nani do nasida itu ho. Aida dah ho. Ahu do nabi nolokon nasida di si. Asa unang be ahu raja nasida. Sumantu saluhut pabahenan akka nabi nahen nasida olat ni ari uju ahu manogihon nasida ruar sian Misir. Rasira sasa darion. Saya ditadikon nasida ahu asa mangoloy akka debatan sileban. Suang songoni di bahen nasida nang tuho. O petangihon maswara nasidai asal takkas di hati dakon jala di pasingoton hotu nasida uhum ni raja nagumong nasida sokot. Dungi di patol hasi Samuel masude hata di Jehovah tu bangsoy. Akan namangido raja sian ibana. Jala di dokma. Odo uhum si ingoton tu raja nagumom hamus sogot. Buaton na dua ka anak muna jala bahenon na mangiring-iring huretana dohot hodana. Asamar lojong nasida tujolu ni huretana. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, di minggu kedua Dung Trinitatis kita disapa oleh sebuah kisah yang menjadi salah satu tonggak sejarah perjalanan bangsa Israel umat Tuhan. Yang mana di pasal inilah bangsa Israel sebagai umat Tuhan bertindak melawan perintah Tuhan dengan meminta seorang raja untuk memimpin mereka. Kita tahu, amanginang, bahwa Israel memakai sistem teokrasi. Artinya Allah sendiri yang memimpin mereka, Allah sendiri yang menjadi raja atas mereka, Allah sendiri yang mengaturkan segala sesuatu yang berkaitan dengan mereka sebagai umat Tuhan. Dan pada akhirnya, dalam perjalanan sejarah umat itu, songon natakas naking tajaha, ya, asa dipabakit dinasida sadar raja, songon bangso parbego. Amanginang ahana naing si putih hota siya barita dauli epistel ng evangelium di minggu sadarion. Adong dua masalah yang sedang dihadapi oleh Samuel di teks ini. Yang pertama manginang molotapamana siya naya sada. Masalah anak Samuel sendiri. Yang jelas tadi dikatakan bahwa anak-anak Samuel tidak berlaku seperti Samuel itu sendiri. Dang diihuton anak ni si Samueli artinya mereka bertindak di luar teladan yang telah Samuel tunjukkan. Dan yang kedua, masalah yang kedua adalah permintaan bangsa Israel yang membuat sakit hati Samuel sebagai hamba Tuhan. Meminta agar dipilih seorang raja yang memimpin bangsa itu. Nah, namin hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Na paling perlu si ingotota siyan turpuk evangeliumon ahamay akamanginang.
bagaimana respon Samuel terhadap masalah yang dia hadapi. Ate odo amanginang barita nauli dihita di minggu sadari. Bagaimana responmu menghadapi masalah yang sedang kau alami saat ini? Molo diturpuhon nang pedidok ya, alai sogoni rohani Samuel dohatan dan idok nasidain. Tetapi respon dia menghadapi masalah itu di surat di ayat onom. Jadi martangiang masih Samuel tu Jehovah. Ya, mengenangnya sekali lagi bahwa saudara-saudara doa. Samuel mencurahkan semua masalah yang sedang dihadapi kepada Tuhan. Nah, kadongan nah hinaholongan. Aha masalah yang sedang kita hadapi saat ini, mengenang. Ya. Apakah kita sedang menghadapi masalah seperti yang dihadapi Samuel? Masalah pariana kono doa manginang. Ate manginang ate. Molo dihita di halak batak. Pitu dak danak. Iko serong don naga lain nenede. Bapak Ibu saudara-saudara, memang kita tidak menginginkannya. Tetapi lihat kesaksian Alkitab. Samuel sebagai hamba Tuhan yang setia sejak dari masa kecilnya sudah mengabdi kepada Tuhan. Pada akhirnya dia menghadapi masalah yang sama yang mungkin sedang kita alami saat ini. Apa itu? Masalah anak. Bahwa manginang adong noaing masalah tak pergumulat tak taring tu para anak konon. Ade. Dang masya todo yanak kon. Manang songon na gabi madau yanak kotai siya kita. Bahwa saudara-saudara, masalah akan silih berganti kita hadapi. Namun yang paling penting kita garis bawahi dan kita hidupi dari firman Tuhan hari ini adalah bagaimana respon kita terhadap masalah itu. Jopok dohono namanginang, molo tu ngadong noeng masalah na niya dupamu, ditongani keluarga, martangiang tu Jehovah. Asa molo martangiak kita tu Jehovah jupang hita gugu apul-apul na sumurug songon na ni epistel di minggu sadarion. Eta kasdo di hati dakon apostol Paulus na pahehehon Tuhan Yesus pahehehon na dohita sugut namar lapatan na pahehehon Tuhan Yesus namar guguihon Tuhan Yesus ima dewata ama marhiti todina perguguan ni ido hita mengadupi saluhut ragam persoalan yang sedang kita hadapi saat ini. Aman amin na hinaholongan unang ngarsakon ate amanginang ate tunggawi tabba sahid alai pasahat sude tu dewata marhite tangyang mo elehele mo. Unang marnalo jaho inang unang marnalo jaho amang mangontihon ya nakotay. Asa ditutuhi dewata rohana ng pikiran asa marhamu bau ni mana. Asa mula imana mo siya tudalan na denggani. Amangin ang diluas debatado ya diluas debatado pangiduan di bangso Israeli. Yang artinya pergumulan yang sedang kita hadapi diizinkan Tuhan untuk kita hadapi. Tetapi dengan one condition, satu syarat. Dia tidak akan meninggalkan kita pada saat kita menghadapi masalah itu. Masalah ditongani parsora siganu pari amangenang. Boha adong noeng pergumulat ditongani usaha, ditongani komunitas, ya. Bapak Ibu saudara-saudara, ini tadi kami katakan masalah yang bersinggungan dengan kehidupan manusia. Yang kedua ini, nang ditonga-tongani huria pe, koseadong do akabaru kilo nih. Bapak Ibu saudara-saudara, Tuhan mengizinkan semuanya itu. Dengan syarat bahwa Tuhan sendiri juga yang akan memberikan kekuatan kepada kita untuk menghadapi masalah itu. Maka topik minggu hari ini, Tuhan menguatkan kita. Di pargugui Tuhani mahoinang. Di pargugui Tuhani mahuamang mengadupi sudir ragam di persoalan. Di tongani keluarga, komunitas, nang di tongan-tongan huria pe. Unang pangasahon gugu pikiran. Ate amangin angat tang terpangasahok ko gugum sa diri pikiranmu mengadupi si tahun mi. Ay molo di pangasahon si Samuel gugu na sa diri mengadupi tuntutan ni bangsoy. Amangin ang tentu masalah akan semakin bertambah. Tetapi puji Tuhan, Samuel memberikan kita teladan, yaitu martangiang.
Amanginang, ingot Tuhan Yesus, anak di dewata, ditikia dongak kabaru kilon na niya dupanda. Bahkan ketika dia akan menghadapi kematian itu sendiri, dia tetap hidup di dalam doa. Dia menyerahkan semuanya itu. Aliamang naninay, alay unang lomokku, lomoma unang rohaku, roham manasau. Atau nga manami na namin na hinakolongan di bagasan Jesus Kristus Jopok dohonon namin mo siya di pargogoy Tuhan di maho mga dobi sudesi taonom mi paru kilom mi arsak ni roha mi martangiyang maho unang marnalo jaho martangiyang jugulhon tangyang namargogo situtudo tangyang ni partikor molod di habur juhon seberat apapun pergumulan itu. Doa adalah jalan terakhir dan jalan yang utama bagi kita, ya. Jalan terakhir dan jalan yang utama untuk menghadapi setiap pergumulan itu. Tangyakon yanak kotai, tangyakko sudi akan atadobi pasahat tu debata. Amanami na namin na hinakolongan maluma akasahit tarapular sa ni roha, di parrohay mahamu akan namarlas ni roha ay martudo na tumangihon hata ni debana, jalan opiopsa. Di parbadiay di batasi pardami mahamu gabi sundenggan, jala diramoti roha ng pikiran muna. Yasohan surahan sa rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluay. Amen.